Ya ndai hte mi HTML hpe e tsun dan maw wa sai hpe gaw, yawng chye na na shadu ai. Ya matut nna, table hte seng ai hpe matut nna bai hkaja ga. Ngai na HTML project hta e, TA ngu dip dat hte table gara wa sai. Okay, dan jang enter bai dip na, enter law hkra dip hta na. Dan jang ndai table appoint, table apik ka ngut sai. Okay. Ndai table hta e anhte ni shawng nnan anhte ni shawng chye na na hku tsun ga nga yang e, row gade wa tawn na, ndai column gade wa tawn na nga hpe anhte ni shawng nnan dawdan ra ai hku rai nga ai. Dai majaw anhte ni ndai npu hta e, tinang gaw, ya gaw row mali la na ngu sawn dat sai nga jang, TR ngu dip u. Dai ngu sai nga jang anhte ni ndai keyboard kaw na shift dip na me H clock hpe dip dat, dan jang ndai hku amyau lu sai. Tinang gaw row mali la na rai majaw mali ngu dip na tab dip dat. Dan jang, dai ni row gaw mali lu sai. Column gade la na rai nga hpe wa sawn ra ai hku rai nga ai. Dai majaw anhte ni ndai kaw e, mahkra klang da ashe mi majaw, ya ndai mouse cursor ing le taw nga yang, alt dip u, dai ngu sai jang nang comma dip, nang comma dip, nang comma dip, dip na me anhte ni, column gaw lahkawng tawn na ngu myit dat ai ngu ga, dan jang anhte ni gaw, column na atu wa gaw TD rai nga, TD, dai hku ngu sai nga jang anhte ni, ndai myit na hku amyau dip na re majaw, shift hte H hte dip dat u, dai hku ngu sai nga jang two ngu dip dat u. Okay, dan na enter dip dat u. Dan jang anhte ni, dai hku lu sai. Ya ndai gaw format n byin taw re majaw, right click dip na me, ndai format document dip dat u. Dan jang dai hku lu sai. Anhte ni row gaw mali la da sai, column lahkawng la da sai. Dai hpe save dat na, anhte ni hpa yang n kra shi ai. Hpa majaw nga anhte ni, ndai table data kaw mung anhte ni laika n ka shi ai, table row kaw mung laika n ka shi ai. Dai kaw e laika ka bang da sai, anhte ni ndai month nga ndai shawng nnan ka dat ai ndai row hta na month gaw, ndai dutiya row hta ka ai, ndai wa hte seng ai, ndai tatiya row hta ka ai, ndai nambat 1 TD hte seng ai, ndai stutha row hta ka ai TD hte seng ai. Ndai hku rai nga ai, anhte ni ndai pahtama row hta ka da ai, ndai saving nga column kaw na wa gaw, ndai dutiya row hta ka da ai, saving nga column kaw na wa hte seng ai, dai hku seng mat ai hku rai nga ai. Anhte yang save dat yu ga. Nang gaw wa she dat na. Dai yau, dai yau, dan yang shi gaw, ya ndai gaw, ndai hku wa lu sai. Ndai TD hte sha ka jang gaw, shi gaw ndai month nga hte saving nga hpe yu ga nga yang, shi gaw ga baw hku rai nga, ga baw hku rai nga ai. Ya ndai gaw, ndai ga baw hku n rai taw nga, font gaw wa kung taw ai. Dai majaw anhte ni ndai month hte saving nga gaw ga baw shatai mayu rai majaw, anhte ni TH hte wa ka ra ai hku rai nga ai. Dai majaw, shawng nnan anhte ni ndai hku tinang row gade wa tawn na, column gade wa tawn na nga hpe, ya na zawn shawng la dat u, la ngut sai nga yang, ndai TD hpe anhte ni gaw TH ngu galai kau u. Ndai gaw TH rai mat sai. Okay, dai hku dan na save na me wa yu ga nga yang anhte ni, ndai gaw a da, ndai hku rai masai. TH hte ka jang gaw shi gaw ga baw hku na me wa masat ya ga rai nga ai. Ya, ndai gaw bai garan ga nga yang anhte ni, ndai TH gaw, ndai ga baw re majaw anhte ni ndai table tag kaw npu kaw la na me shi hpe, T head ngu wa ga baw wa jaw na, TH, ya jang npu na wa hpe wa la u, T head. Ai sai. Dan jang anhte ni gaw, ndai pahtama, ndai wa hpe control H galaw na me, anhte ni ndai gaw control V hte wa bang dat u. Dan jang dai hku rai sai. Format n chya taw jang, right click, ndai format nga hpe wa dip dat u. Dan jang anhte ni, ndai T head gaw, ndai TH kaw wa ka gaw, ndai T head nga group kaw e, ndai T head nga tag kaw wa rai ra majaw, dai hku bang kau dat sai. Save kau sai. Ai wa yu ga nga yang e. Ndai gaw shi gaw, anhte ni coding ka ni gaw, dai hku tat tat yat yat ka byin ai sha rai nga ai. Ndai gaw gaw, wa galai shai lam n nga ai, dai T head kaw wa bang kau rim, shi gaw dai hku sha rai nga ai. Ok, ya ndai gaw anhte ni row langai bai bang na ngu ga. Row langai bai bang na. Row langai bai wa bang na re majaw, ndai gaw e, anhte ni row re majaw, TR ngu hpa wa dip dat na, dan yang row langai mi lu sai. Dai gaw hpa bang na, TD, TD colon gaw gade wa bang ra ai. Row langai mi hta colon lahkawng nga majaw, ya ngai galaw da ladat gaw, row langai mi hta colon lahkawng nga majaw, colon lahkawng bai wa bang ai. Colon lahkawng lu sai, dai gaw, ga baw ni gaw, kaw bai wa bang na nga yang, sum ngu wa tawn na langai mi gaw. Ok, dai npu na wa gaw, 15 15 bawng jang mun mi chyen. Rai sai, dan yang save dat na. Yang anhte ni nang kaw wa yu ga nga yang. Dai. Ok. January, February, March hta mahkawng ai mahkra pawng ai manu gaw mun mi chyen rai nga ai, nga na me e. Ndai shata mi hta mahkawng ai hpe anhte ni, ndai hku, ndai table hte wa ka ai rai nga ai. Ya ndai table hpe anhte ni, ndai zaya akwai hku bang mayu re yang, ndai gaw CSS hte wa galaw ra ai rai nga ai. Ya gaw CSS e n sharin ai re majaw, dai hku naw tawn da ga. Ya ndai gaw anhte ni T head chye sai, T body hpe gaw gara hku wa tawn na i nga yang e. Ya ndai gaw wa yu ga nga yang e. Ndai January, February, March nga ndai row masum hpe gaw T body wa tawn na. Ndai month saving nga ndai ga baw hpe gaw T head hta wa tawn, T head hte wa ka law sai majaw, ndai January, February, March hpe gaw T body hte wa tawn na, ndai npu na sum hpe gaw T footer hte wa tawn na. Dai majaw anhte ni, dai hku hte ya di na re majaw, ya T head ngu sai majaw, T head a npu hta gaw, T body, T body. Ok, T body rai sai, T body gaw gara hpe wa di na, ndai row lahkawng hpe wa di na, dai majaw dai row lahkawng hpe Control H galaw dat sai. Galaw na me ndai T body a lapran hta e Control V wa bang ai. N ru n ra byin daw re majaw right click dip na me ndai format document nga hpe dip dat sai. Anhte yang aru ra ha byin masai. Ok. Ndai T body a npu hta gaw, anhte ni T foot nga wa galaw na re majaw, F, T foot lu sai. Ok, dai gaw ndai npu na row hpe wa bang na re majaw, dai hpe anhte ni Control H galaw na me ndai T foot nga element content wa shatai na, rai sai, n ru n ra byin daw majaw, right click, format document, ok. Dan jang anhte ni T foot nga, ndai T footer hte ka tawn ai wa ndai rai nga ai nga asan awan di anhte ni lu she kau sai hku rai nga ai, save dat na. Nang kaw bai wa yu ga yang e. Nang kaw gaw galai shai lam n nga ai, rai timung anhte ni coding ka gaw, awan de wa coding ka tawn yang, ndai wa gaw, ga baw ni, shi hte shi chye ka nga ai nga mu rai nga ai. Ok, ya ndai gaw anhte ni, ndai dat bung hte ndai table ka lapran hta jahka kau na. Ok, ndai gaw jahka na re majaw, BR kalang mi, BR kalang mi, dai hku sai na myin ta na re majaw, HR kalang mi, dai hku sai na BR kalang mi, BR tab. Ok, dai hku sai na save dat na. Bai wa yu yu ga. Dai na ndai hku rai sai. Ok, ndai gaw ga baw wa jaw na. Nanhte ni table hpe ga baw wa jaw na rai sai nga jang e, coding ka ai shara hta ndai table a npu hta anhte ni caption hte ga baw wa mai jaw. Dai majaw CAP nga jang ndai npu na caption lu sai. Dai hku dai, ok, dai gaw gumhpraw mahkawng jahpan ngu ka dat na, dai hku save dat na. Ya ndai gaw bai wa yu ga, ndai gaw hpa n rai shi, refresh galaw dat sai. Dai jang, gumhpraw mahkawng jahpan nga lu sai hku rai nga ai. Ya ndai gaw, ndai gumhpraw mahkawng jahpan nga gaw, ndai ni caption hte ka ai rai nga ai. Ok, ya ndai gaw colon lahkawng nga re majaw, shi gaw ndai hku laika gaw dajawng hte n rai mat ai, lam na ndai colon na ga hpe galu rai yang gaw, ndai gumhpraw mahkawng jahpan nga mung dajawng hta rai mat na rai nga ai.